kai to na hambai oba hai ke singtini sini sodana baptist issue sini okrako retail pastor sini sarfai mani bai kok salai ni tai sisa bini lai manu tui bini sam tang tui sim sai mana ni bagai singtini bini nogok kalekya tai aman sigango sini issue sini okraro bo sumbai oro supar khalai bo mai khalisi khaimani as jora bo summan kha betabok ang kisisa sini saro sonamu sumani kai thanai bo kisa khanaka hatono taw sarno ang tam ga ani ko khara khana kisa no ngai taw sinamu sumani kai kai to ni samugo hai sini sekan hai ka bo bisiwo kai to no yasari manka ako pula sinamu sumani ke bahai ke jisu ni khorang khana oi ya krishna ni sangka ako kisi sesuno kai to ni samu ko ila seng man kai to 1968 abo saya ro tong goi baro na bata khata adoraba sekam tingmai simang nang kaham mahai apro ke na ong din na bo krai joto ni sekam ka simang nang khata ngai man thai bo man kha ta thai ba si lai abai khai ana chong ai ko khata nang sam tang ge ba le sam nang lang ya aro khâu bạc hay là nằm sau ta lo ta san đi khâu bạc mas kai so khom ba na không bác sĩ không có sổ độc sạch kìa nằm thế nó dùng thuốc sang đi nini lúc bên đâu này có lúc bên ông xin công sản thì mình đang kỳ thần đó vậy à vậy cái tàng tế đã xuất tiền thì xin nào một con cá đã xuất tiền trên là cái nó sọt từ đâu cái thì cái dạng nó sống là mang cả một thằng afuru o amsayo o sinai hatai yang khamting hote yang bormor amsayo mo thatora ro cái đây trường sẽ cầm Christian đây bảo okay 68 to nang kai tuni samungo phaikia amon sisikang bo bisiwo jisuno bon mo thangai sa hania sari man kha abo bo bisiwo sambil bising tengah jika ikan apa sosok dia baptis man kata sosok dia November azora wo sabon no kai tuni kokpir phaikia abo kisisa kau pirnai orang tu nang man se nang mani sabi buku tadi bini logis mana tu apa proses khai khao buat cabut dia baru kalau saya ni dia dapat singting tu ya kita sih proses kerja dari sini apa ila Kristen mai tikon murah bukti esok tiap Kristen aja karena sini nak kami engkai bini bihik bai ani berikai ya gol kile apa samudang mata hutang lay ta tak terjaga tu bagan mana kai ta mana ta engkai di kon ni bihik ro bai ani berai pok sadak ta Kristen ni kau no le Kristen nama tu Kristen engkai lekha pora kereng lo kai jakri lo pan mani mana ni kenal le ni lo engka kai bini kau nan soalnya yang naik Malaya, karena aku angkel ni posa angkel ni di posa ini tangan zara. osa ini tu muzara Esok di ko, esok di boso, esok di teke, esok di porjento angkel ni osa itu. Nah, esok ini semua esok di zara. Ker ni osa ini osa ini cuba ngai pihai tangan zara ta. Kayak boleh kita anu sokan. bo khai apur ya daya sakha Ya sab ya kan parsan kata na. Mani na. Kayak antu sokat jelon ya le. Ani ba ani ni tam kata so. Awo ai kate ani bizom nu se an Kristen lo. Agak tu sana pakai kau kolok. kai apur ni Imam situation ayai kornei hot tamang sadaka kai terbaik. Yang tahu di atau itu kau baca sini pulau kai di ini sama siapa blog sama danong naik. Arti kau luksa saya tahu dah ni loh dia. Anu singa anu baik.
Kaya orang nang wan so goi, wan so ini te, buru kakek na, bisa macam saya payman sing kai, buru ipar suman bay kai, orang macam dok, kai November, September November ka, September November. Amro kai jen baptisma menolak sih kata. Baptisma 66 kan kai. 8 kai kai tadi semua hafkan. Karena na ajar awak baptisma bo pastor. Pastor ini. Ini rumah pastor ini. Bo setinya orang mulu itu mereka. Abang sekarang tu kebama pastor pai baptisma pai pastor lo masuk dulu. Tunar guru bagus dulu. Pastor bersikap Anak baptismo kalau kumasuk orang tahu baptismo di dalam Islam. kayak orang cuma maze sini motor berai apa kayak terminal kata Kai tadi saya mana musuh mana kai 68 ni semua kai tu ni sama hafka. Apa tu evangelis ngai kai tu ni sama kai ya. anda icha kotor di part set saya nama semua kai tadi macam ya kai tadi apa kayak taruh kau bawa benar mereka. Kita siapa saya mana musuh mana kita kisah Bo bisio full time pastor ni sama English. Bo bisi ni sini enggak. Apa kayak Mau coba tahu? Uno asi Apa English? Uno asi bisi kayak pastor kata. Uno suatu di sini procara umai procara uno suatu uno asi kesalahan evangelis apa orden evangelis kan kusumca apa ni pore kakai pastor kata uno asi Kai ritiar mani kai? Ritiar mani. Nung ritiar mani bo bisio na bo kisi sasi. Ni kukit na langsung. Tuhan soyo. Tabung guys ang seng ni thani kaisa ko seng kesari karena musuh mani tahu sini sini pastor ro tai sini worker je to ngaro tai je sini generation tahu generation nang tamu ko kesana musuh ko mo tharok no ko kesari karena musuh abu kisi sa Ko kerja no to jora ni ono sarai tahu ageni ro to kai thorni ko khana nai ro kai chano kuno Mani berenang ya, kenurang kuisa berenang ya, borok mazakon Kristen ikut kehantai berminang kangkai. Borok senang main nikai, bermain nikai senang main sekotor ni ilam bagus sejak tu, jangan jodoh dah ini borok bodoh. Nung kena nai, jadi kari kena kai terna poito kerajaan kai. Nang ani kaisa tai kaisa kaham ngran mana awai kai kotor sang tang mana ni sata ngai man do mana ani sunang merau ani kaisa tai kaham kam bai tong ganang bong kha ngai tho bong kha kereng bong kha potre pot karam ang kereng mai hekte hai na hai moi do ya pang na chike mi tong ma hai ani jibon do a chikon ngai tong kha ken tu do sok mu do bede bo para thang da orang ni pai dah to lo ai thai pakai thai tong pai sini kau ai bagai na koi to jenis borok ni pai kai borok ni sok lo nani keboi abot tabu ni proses kai mata kebang mang kesan besar na pore nai maning kai abot sakutan Kristian betong sedro borok kebang sini khatung Kristian nai betong sakutan jenis jadi dor kebang ayam nabu Kristian sini apa tu? Bini pakawai dom buce maklai lo, apa tu tong ta? Lalu elem bagu tong apa? Car sojama kai thani borok mana sebelum kai pastor lo ta car sojama tong. Kai borok bawa di sama ni uta. Thina jaga thang na deh hisen kai thia thang ni. Ni đâu có rồi cái khẩu xa
Raja kenai kau nu senglai khat mengsa jaka jup du thana ni bahai omna thei signal ma thang dei thana le matai ni jajo pura khai thang di char so jona jup ngai dong kan ma uji de nai ni ngai kroksa raja ni bising kai thani borok bo kai thani borok ni khoni kong ni pisa khna rana ma chamo nei matai ni raja no sunghata ahap no ngai kroksa saka kroksa tamle tamo tam khai bo ani bagai nei ni ya ne ahap khai sala bo to matai ni che ngai hai pana jero sahol saka ni ngone na hardi mi khai jak nai kroksa tamo bo kai thani borok kai thani ba ba di hebuna kroksa nan nim lo kha ring ho ring e da ron ka khai na Bona aje ringi na sa semai lama na bu di cak ni begata ayam cak sojona thik lai tong khado raja na thang din nan ba goi sem jo to na ko ba sa na ba hai ni do ni na mi khai khai sa ya je kai to sa ya sa nai awai khai bo go se ya thang mai cak sojona ni dor na ta bai mi khai tha pra hong ja ra kha yang kai thul ni bro we na bai kai chen bai lama se ai ta bro aplo mi khai bos la ka de se mai na khare jong da ni ba dei ko thu ri ho jak nai ai phuru nong sai ma na ni jak ka ta bo no raja rong ju thang ya rong ni ko bai thui doi ka ta apa hai pu ta ba ba ni samai rok Christian khai krok cha panang thau ekdom bo kai thar ni kok to bui sa nai cha sojona no kiriya cha sojona ba ba ri tamaro aro thangai bo thapra jai dong phana bo kiriya abtei ba ba ri tamana no baro kai thar ni kok sa nai Yang musuman yang kasi worker je kai ni samung tangero ubi kok no sawi dongani kok kai musung jaka Gata sa mo tharok no tamo musu je sini sorono baptis association no kabang mo sana tamo ko sana musu mo tharok to mo tha ni bisinga kento kai thalbai ri son no nang mo tha ba tong kori ba tong mana jangan lum di bangsa mo tha o sangsar ni joto kisu khai thai mani panda soba khai nani tong tholai nani songai kho bicara nani sarai nani abatai pandana ekdom cara sobai tidur manai buat neta tonggo ang age bolko thar na neta ni kau no kelas kai pro ang sama ka neta to bang neta tonggo jatre pot neta tonggo bo batai neta ngai chena musko neta jadi kai thani ma kai yang kai neta bai ku ya apa bagaimana neta jak nai ba mo thani bro jak nai mo thana tek dur ne jak nai bro jadi tik mo thana ke bui sikhare nai bro neta di kon phanon kan pastor phanon ka ki ba secretary phanon ka abatai bro pathani tong rong no basic perang ya woi sengsar ni na basic perang ya woi kai than ni ke bui kau na perang manai bro betul lo mau tak apa mau tak karak minta ya hai tai siang sama hai mau tak karak ma ngan ni panse sini kau urta sampai bangkang kere mau tak rai mai tai mau tahu bahan pok bang lain tong ke mau tahu ragi mai yang tan kawan bagai hansa ke tong nani hansa ke samung kainin aku daging kesari kaisa kau tong Borok ni policara nangkai salsa reduk tong ni. Kintu kai thar ni bising tu policara nangkai apa tai duk tong ya. Apa oyanus nampro Johan by Peter. Johan by Peter nam bathana ko delai borok. Kintu bro ni Israel neta krok sasaka nade jakta de bro. Tang masuk tong. Bathana ni macam samung jadi oya nanti oya senam nanti sarai kata berapa betul lagi kata apa ni bagai
non lo kai cha lak ya ta oya suna mana ani bagai je bathat na suna mai ram na bathat ran ko de ka ngai ram ni Israel ni do pa ne kro ya nang yak nai baro bo saka na de nau ya mang te yak ta di boro go to na kai nei ba sa ho nei khna ka aro wa kai kai thoni mote je sam ni tong mai na jo di ke ben khang kai na ro ku ma nai amni kai no yak ga de sering tong di abo jadi borok ni isya ni tong khai abo rup tong mai ka chong ka chong na ni na abo hai borok ni nemo thara bo ni je ni pori charona jadi besin kan khai mo tha rup tong na nai kintu ko boi aro kai thani ko thai tong ni khai abo er nai da mai sung tahu sini retail pastor sini san kopi kena maka je sung kai tu ni samung tang ne rano kok pesan mani kegai kai tu ni kok thai kai tu ni samung ko wikhe besai tongai ko bio tongai bini samung khai ne ni a kok no kok pesan ta tai mo thani joto ko to khai ne rano kok pesan mani kegai kai tu no kirui kai tu no surui kai tu no buskang ti samung khai mo tha kra grana ni a kok no pesan an bagai sarno balai kana hambai abo hai nangkuman kok thai sung tini bini kote khane mangka an bagai sung a bini kok pasar mani no sini wan suk mungo sini samunggo sing kepanan bagai sung sai to lain asuk no hambai